Apakah kamu tahu tentang fenomena unik yang dikenal sebagai ikan batuk? Dalam video ini kita akan mengungkap fakta menarik tentang ikan yang tampaknya mengalami batuk di dalam air. Simak penjelasan lengkapnya dan temukan apa penyebab, jenis, ikan yang sering mengalami, serta bagaimana reaksi mereka saat batuk. Jangan lupa subscribe untuk info menarik lainnya seputar dunia laut dan hewan air. Temukan jawaban dari pertanyaan, apakah benar ikan bisa batuk? Klik link di deskripsi untuk penjelasan lengkapnya.